Un felis dia pa pa mi hendenan akinan ku Nicky Martijn bia mas di worsa fi Kuruchun. Think e better result. Ayer e kupo ta masha bon i mi kier yama danki na esunnan ku a manda un beterskap pa mi i a buta atenshon. Nan yama mi riba nan a manda kos riba Facebook ta tene ku a manda messages pa mi tene ku a manda kos riba app. Mi ke danki pa e atenshon. Sí, pero bo sa ki ta pasa ku mi a sinti mi tòg un tiki kulpabel. Mi di, no, bo sa ki ta pasa ku e manda algu tòg awe. Mi ku palanta un tiki mas mihó. Mi di, mi ta bai papia un tiki tòg di e e asuntu aki di bon amigu, pasobra e ta hopi importante. Bon, mi ta bai splika boso dos tres kos di amigu pa boso tende kuenta kuné. Anto, ya, por ta anahando esaki, lo boso lo topa un bon amigu. Sí, manera ma mi a bisa boso kaba den e video kortiku ku mi a manda djamars, ku wak, si bo ke pa tur hende gusta bo, lo bo no hay un bon amigu. Pasobra un amigu ta yuda bo, ku bisa, saka bo kualidades na kla. Bo komprendé? I e ta ei tur ora pa bo, asta den tempu difísil. Esaki ta un bon amigu. Ta bisa mi si boso a dami den e video ei ku kòrda bon, buska amigunan sabí. No sabí pasobra nan tin nan a studia, pasobra nan tin bon skol. No, sabí pasobra nan ta tuma bon desishon i nan ta para firme pa loke nan ta kere. Amigunan asina ki boso ta mester. Pasobra e amigunan aki ta amigunan ku tin norma i balornan haltu. Bo ta komprende mi? I hopi bia ora bo ta ora bo ta pa pa bisa ora bo ta pasa hopi tempu ku un hende, bo ta bira manera e tambe. Bo ta kuminsá kue nan kue nan manera di ser, nan manera di papia, nan manera di hasi. Bo ta kuminsá ta bisa di buska bo amigunan pasobra nan tin influensia grandi riba bo. Esaki ta konta speshalmente pa e muchanan hóben. Sí, wak, aparensia ta gaña. Ke men di buska amigunan ku bo por konfia di paten. Bo ta komprendé mi? Ke men amigunan ku ta pordoná, ku no ta rabia lihé i ku no ta tira kos na bo kara tampoko, eh? Mihó bo tin un amigu bon ku bo tin yen amigu falsu, tòg? Sí, mi a splika boso tambe den e video di djamars ku kòrda bon wak. Tin bia e amigu, bon amigu ei ku bo ta buskando, e no ta den bo sírkulo di amistat. Tin, ta bisei bo tin ku habri bo kurason pa otro hende. Bo sa kon? Por ta e hende ei, e bon amigu ei ta, e ta mas grandi ku bo, òf por ta e ta mas yòn ku bo, por ta e ta un persona di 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 otro rasa òf otro kultura. Ke manera habri bo kurason pasobra bo no sa unda e bon amigu ei ta sinta. Sí, Proverbionan 18, versíkulo 24 ta bisa, Amigu berdadero ta nifiká mas ku un ruman. Bo komo nemi? Sí, pasobra nos tur yega ta tin amigunan ku a gaña riba nos, ku a papia riba nos, òf ku, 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 ya, a probechá di nos. Bo komprendé? Ta p'esei bo mester tene kidou ku e amigunan aki. Pasobra nan ta, nan ta hasi bufon di bo tambe, bo tende? Nan ta hasi bufon di bo manera di papia, nan ta bufon di bo aparensia i asta di bo keriensianan. Ta p'esei mi bisa bo, Un bon amigu ta aseptá bo manera bo ta. Punto. Aki nan tropi ku Negi Martijn di Words of Encouragement, Think, Act, Better Result, kontribuyendo na e komunidat. Bon, danki i mi ta spera bo tambe tur dia ta lanta ku e pensamentu pa wak kon bo ta hasi yuda otro hende. Pasobra yudando otro hende, bo ta yudando bo mes. I gradisí tur dia pa loke bo tin. Pasobra ta esei ta kos. Ora bo ta gradisí pa loke bo tin kaba, mas kos bon ta bin den bo kaminda. Bon, pasa un dia felis i bendishoná. Akinan ku Nicky Martijn bia mas di Words of Encouragement, Think, Act, Better Result. Dios bendishoná boso. Take care.